Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Malam hari ini adalah malam kita memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang akan kita sampaikan nanti bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mudah-mudahan pula selalu dilimpahkan Allah atas pucuk pimpinan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, saudara-saudara muliakan oleh Allah. Peringatan Isra dan Mi'raj pado hakikatnyo beko, nan ka diambiak hikmah. Kito basadio mambalah dado awak. Yo tu? Dia mau dado awak dibalah. Ha? Yo, dibalah dado awak. Jo ceramah ko. Ya. Beko, nama nan buruak dikaluaan. Dibuang. Yo tu? Nan elok masuakan ka dado awak. Jadi, sajak mulo Isra Mi'raj ko, awak dak ado dangki-dangkian doh lai. Dak ado bakabangihan doh lai. Dak ado bakabegangan doh lai. Tu kan Isra Mi'raj tu. Kok ado juo urang nan bakarabuan lai, bakabegangan juo lai, baangkuak juo lai, tu tando ndak mangarati Isra Mi'raj tu. Ini kan ado urang sudah Isra Mi'raj, kok bisa baangkuak lai? Tu urang pakak. Ya. Jadi, sagalo nan buruak kan dibuang tu dah. Dibuka di badan, ado Nabi dibuang alam waktu sodak itu. Alam waktu sodak tu artinya, nan buruak-buruak tu dibuang. Dek awak kini mamperingati. Karena guno ka ditiru, ka dicontoh, ka ditoladani. Iyo tu? Dibuang lo sagalo nan buruak-buruak tu. Ya. Dibuang lo sagalo nan buruak-buruak tu. Ya. Itu kito Isra Mi'raj. Beko diisi dado awak jo sagalo nan elok. Nan elok-elok. Ya, kok bahaso awak nan elok-elok lai. Kalakuan awak nan elok-elok lai. Tabiat awak nan elok-elok lai. Itu arati Isra Mi'raj tu. Jadi hadirin saudara-saudara muliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu maknanyo daripado subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Jadi, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Subhana ko artinya Maha Suci Allah. Maha Suci Allah tu Allah manggambarkan ka awak, "Aku tu suci." Jadi, siapa yang ingin menghadap kepada-Ku, datang kepada-Ku, sucikan diri. Jadi, kalau ingin awak menghadap Allah, datang ka Allah, minta ka Allah, sucikan diri. Sucikan diri tu, hadirin, kalau nan lahia jo uduak. Kalau nan lahia, uduak awak, mandi awak. Kalau nan batin, baistighfar awak. Tobaik awak. Atau ditinggaan karajo nan tidak elok. Tu subhana namo. Hadirin saudara-saudara, alladzi asra. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan abdihi. Pada bulan Rajab kini ko, kito bersedia menjadi hamba Allah. Bersedia awak menjadi hamba Allah. Hamba Allah ko nan dibaco Quran ko, surugo nan ka digamianyo. Bulan puaso tarawih awak. Yo, Bu? Lai ka tarawih awak ko? Lai? Ayo, lai aja lah. Ya. Ini lahia tu lakeh lah tu, ya. Iyo. Bu, baa kok bulan Ramadan tu tarawih nak awak ado, sabuik tu. Cek sia wajib? Bulan Ramadan tu baa kok tarawih nak awak ado? Sia nan tahu sabuik? Sia nan tahu doh? Bulan Ramadan tu mako tarawih nak awak ado, ado sabuik. Karano tarawih tu ado bulan Ramadan nyo. Lai ado? Jadi kalau pado bulan Ramadan awak ndak tarawih, bilo awak ka tarawih lai? Hah? Lapeh rayo tarawih. Sakali bagak-agak lah ka surau kan? Lapeh rayo ado tarawih, batakon lai dah. Ado lapeh rayo je lah tarawih dah. Hah? Nampak di kawan dah. Batambah lah kan dalam salah yo. Ah, itu mako Ramadan ko ibadah tarawih awak, iyo tu? Sabab ndak ado bulan lain doh. Iyo. Kalau ndak tarawih bulan Ramadan, tu ndak kabagian awak doh. Ndak ado tarawih lain salain pado bulan Ramadan. Ah, jadi hadirin, saudara-saudara muliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ah, tu hamba Allah awak namuah. Hamba Allah tu lailan. Malam hari tu ndak lalok je awak dah, malam lailan tu. Tahajud awak, sumbayang sunaik awak. Iyo tu? Kok ndak mancilok duit dah malam tu? Ah? Ado je mancilok duit tu korek. Ah? Malam tu bahampok je samalam je. Habis waktu tajelo. Dah itu dah, malam tu dah dipagunoan untuak itu je dah. Ibadah awak.